Үтөкүннөн эгис ахасыра информационный берени көрө от студияга Виктория Федорова Лебен Маңнай сүрүн сонуну билсиян. Аспыт суук костото сахасиригер ковид табы жонок саана 200-тен тагыста. Баайыр өттө болорун курдук жок ускайга беледенди. Агаяк конугунан тыа кахайыстыбатын сайдыытыгар тухуланмыт саңа сокуонолокко кийрияга. Үбүнөн көмөнү бери бередигер туухуларыйы чепчеги кирди. Екатерина Мосова сюжета. Саңа жыллагы сандалы ахын өлүм берии. Мына хаттоң балык сыыната кийин куракка билеген төһө болон турары. Аспыт суук костото сахасиригер ковид табы жонок саана 200-тен тагыста. Бутуһунан республика суал штабын бүгүнкү брифингер ийгитинердилер. Баһайыр өттө болорун курдук жок ускайга манна 71 киши сотолунна. Мана таһынан бүлүү улугугар эмие көрдөрүү үрдээн тагыста. Манна сүрбө 9 түген белетенне. Миринеге 10 агыс, меңе каңаласка 14, неринкириге 13, алдыңа 12. Тааттуу улугугар агыс киши кырыйды. Усуянага 6, уус алдыңа 5, ленскеге 4 киши кылжыбытын быхаардылар. Этиэнне амма үөһө жаңы эжиген намар ойондаргар үстүү түген тагыста. Маны таһынан кеккел уустарга бир дилен жон ковидти атылар. Абый улугун тирехте хуряган тахаттан атыржа хайгар түүлях насорогу булбуттарын тухунан биологическая наука доктора Альберт Протопопов эйтиннерде. Касыме үйе анара түгөр өскү сылжыбыт кыыл быха колуен үстүөт саастага сабагаланар. Уго түспүт болон сөп. Насорог эте сине бүтүн ихин үөхүн сорого туокта болбатах. Онон манны кыылы үөретерге кыах бар. Насорог өлүгүн жок ускайга 90-юга наука академиятыгар официальныйдык бериахтере, очоуна научная общественностька сигилий кепсиахтере. Ана агаяк конугунан тыа кахайыстыбатын сайдыытыгар тухуланмыт саңа сокуонолокко кийрияга. Маныака бастыкы түхүмөгө үүт продукциятын орун таарыйга. Сыгыннагынан бирдилен кахайыстыбаларга көмөк көрүлүйөга ол курдук кете кахайыстыбалак жон каз бирди ынырнактаргар 35 тыгынча солкубай ылыктыра. Үбүнөн көмөнү бери бередигер кеники туохулар ээ чепчети кирди. Келер сюжетке көрүм. 90-ны ыйтан кийрер тыа кахайыстыбатын сокуонун инен тоон ырытыйкенне субсидияны бери бередеге сымнаатым. Ол эбетер ыыл ынагар 35 тыгынчаны ыллагана ол карчыны туокко роскот таабытын туһунан элбеге отчот таабат. Арай сыл сагатыгар кас кенник таагыйдам ону идэһе гыммакка эхил отчону ийтиэхтээк. Аны туран үгүс кихини чагытар тирбапурууга эмие жеңкерди. Единый реестрге кирээнигер сирба простыргар кени токту документу туттар бат. Ол эбетер эми приусайдыбыны участоктаак кондиент бегерге тиктеэк кайсыбыны кинигеттен онун түгөнүгер бу 35 тыгынчаны ылар. Оннотон отчет өттүгөр сылгөк тенен баран төбөтүгөр ылан баран сыл бүтэгер ол төбөтүн сохранение ыныктаак. Очоң ол онун түгөнүгер эмне экени түгүнүнөр бет. Оттон олуру төт ганар ыныктаак булганы кинин тугутугөр сыл саныытыгер ылан баран сыл бүтэгер ол түйөт төбөтүн сахаранига матагана олору үч эре бар булганы бир төбөтүн кенин төнүндөр ол аны усулу уялар саңа келлерини канна да курдук намылуугугар кеңник жүйлеспиттирем улууска 731 ыл туору мостагы ийдер итинтен сороктор жогус кооперативка түмсен итиэнне 715 бааны кайыстуу болан эрел кооперативка үрүңүлгелерин соотуопко ылыктырам онтон ынага айы 35 тыгынчаны ылабын диен 469 ыл керескеге суруттарбыт СХПК РЛБИТ келер сылга закуп сынатын 15 экологи көтөгөн олурор. Онтон бул 35 тыгынчаны ылачылар менен үтүп тарыхтырын сөп. Маныха майгыныр гына мээ каңаласуулугун бежиме бүйөлегер жаһанбыттар. Бежимеге агыс сүйттөн такса туору мостагы туталлар мантан 300 чекете ыйыны гынак. Жол үйдүн ахын саңа арылыбыт аргы сыягар астыактарам. Салаячы Иван Аргунов агростартап конкурска кыйын гран карчытынан аргы таптаяр үйдү сүйөгөй соютар териллери ылбыт аргы сыягын өрмөннөбүт. Онда сайын үгенигер бир күнгө тонна үрүңагы астыган кыгынын тоң үйдүнөн ылыган. Олаада тереэннээк итиэнне бирдилен кайыстыба үйдүн тутарга суаттанар. Мана нехилиэкке тон жаалтаныгытта сүбүлэхэн олоктоо бюджеттен кырада болор эме үпкачы көрөнбүт. Литре үйдү 10 сокоэттен тон 15 сокоэге дээри топпу кийген тон булан бар. Хэпте. Анатон катакаһайысты 35 төбөтүөр ылар. Онуна
он бегает, не уйдет тут транлар баллана тон. Бегает сколько угодно, не хватит сумма за такар баллади это. Бывалеке манник терини сюрин соргунан имтилях бегн делети болар. Очатугар сюхе биллен нелиня дохотанихта. Тохсунюттан олха кирер тиха эстватн сансокунун сюринис кохана онно тухуланар. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Нюргиян Романова, Гульнара Мосова, нам мехалас Чекускай. То есть регулярные специалисты реалорджена качер селлах мегахангалас улухун бежимен хелигер. Утюджила программа итинен тюд хостох толорохачиллах таз жетутута тумуктенен улакирде. Тутуну строй комплекс сервис терилте итта. Бежимен хелигер улели хамнисилжар. Эдер специалистер бүкүн күлүстерин тутан мүрүлере мунграсуох. Санга квартираларга медицина гетин улехете учуталлар улуксуюхтара. Ага. Был рын августика земский доктор день программы на великой битым без слуга. Мин урод кортом на номер бутом где был ведьмела, он там блин был где веренер условия вар было на гавердиманник. Там благоустроенный где веренер. Учитывая на удаливен, манна ведьмела как битым бир слубола, сама джера кире битым на гавердивит. Томарантымны ақсыбакка Джон Серге үйнер сылықы аңытағыр да ұратытық сонынны көрсіргі жұлығар. Білген үгіз кеге жетін отын кергетін аны саңа жылағы сандалы ағын өлін берейір. Мұны қолықтоқ әт балық бір сүрін местенілі. Бейі корреспондент Иван Яковлев тон балық сыынатын өретін көрді. Сыл саамы кәті хилақ кәмә жүкәң Джон Серге саңа жылағы түйікке сылджар. Кім әрәбәләқ туға көрдір оттон сұрақтор үйнер сылық қотон мінігі састағы үйлілік көрсәрі тетәйір. Манаға Джон Серге саңа жылағы сұлғыр түгі сөбілен ұрары. Бұ балық, әт, ұбаға болады. Саамы кәе қақтық. Бәйге тон хақылар болар бұғытынан тон ұбаға бұд әтетін дейін, балық бұтын дейін, тон бұтын бұ көрекәлі бет. Қатты көрді ұжабыт, білен қаттылық бұт, қанылық бұт. Тачир, у нас есть на то муромоксу на хаме еще. Джокуской кортлоктого Надежда Иванова санжиллага субсульген үрдігер сылджар. Кені бірағынек тағы сандалдығыр хаянда тон кығылыбыт балғы ұрар үгестәғ. Бұйыл да ол үгі хекеспекке бағына ирынағыттан әмес сыла балғы атылыға кәлбет. Сыны түхі дығыры ханын үрдінен күйтілі ғұраты бірағынегі меннеге састағы үйлі көрсер ордып ден Надежда санатын үлестер. Только на гагархан, конечно, я на то балок потолок, комис балок повод, хаяк потолок, ты миру ловит, брахани полади, мен меджилам балахтан, миша ден рады хитан, потом уже висел балда, а мы корим бием талан лабин, ты говори, кинь корим не агини, он на кракан на агин кордугин, он на кордук полок тагин. Кыржык сыны балыққа бұлырынғыны күттәтің нәті қортотынан үз түйет мүхәқ ғырабыд. Холыбыра бұлырын чығыр балық келеті ағыз 9 мүхәқ әбет болағына білген атығыттар ачабыда түхінчек кім мүхәқ көрділілер. Опсайынан бұйыл үгіз Хотор ойонға ойыр бағары тұран балық моры деке таласта, мансерге ағыны ғыбат бола ден балық сыттары тәлілер. Сыныр дәбітін бір төреті итіне сытар. Алтана бейінті ауғанлар. Отан, тәуелден сұғылаға қатшынан тоқ болды. Әттәңбір, аз бейпері ғосқа дағыны ол тоқ бұлы, аршиналар бұлы бәдіңен қостылдар тоқты, затаратлар мен кереген ана бұлы. Отан, білен кәмге бұлы саға жыл жүгіған тоқ, үксін чир алалар, чир, чабу хобал алалар, кебәе ота. Оны тәе күхіл әттәғы балы кеті, форель әті кем, кита, кирушим күдіктар олалар. Түхеді ғырақан сыналағы болыр, тоң балық сақы сірін біркен тұттута. Сыылағы әміз балық меннеге сәрі болбаққа тұйыз тұмны дойдығы олырыр жондыру бетігір олыс туғалақ. Оттан балық сыынатың ұрына кәрі бұхарар қықтақ. Иван Яковлев, Ильяс Рамятников, Саға телевидениетті, Джокускай. Таттағы өгес бұғытынан ұтылар сыл бастыңнара тәрәйін құяр сетіменнің ұйтылынна. Улуысқа кәлер 2 түхінші сүрбе 1 сыл доробияны бұғыр көті сылынан білдерелінне. Үгіз ұстықтары тосқой бұд ағын ер сыл ұстаты ұтылы бұд үлі түмігін нағарадалары тұттардылар. Сүрін болғымто пандемия кемегер 1 дойдулақтарын сырдық тұныран үрігер тұхыттан күністері түйіндері үлелебіт. Доробия қарыстабылын бар үлігеттерігер күз көмі бол бұд 1 дойдулақтарығар етенне волонтердарға ұрылынна. Бұл медицинаға лөлейхеджер үлігеттерге
улус ырахан сыласта. Онотон беги быйыл бу бүгүн үйрүлөх терехиңе келемит медиктер честенемит сүрдяхтик үйрөн көтөн турабыт. Онотон түгеннен туханан мактаны эметемин беги нелинев дигер. Быйыл беги сүрдях күз көмө боллулар, өйбүл боллулар. Ол курдук биеха минигес аз агалан лехеттер битигер сүрдех элбахтер элте биеха маска тиген средства индивидуальной защиты костюмнары тиген күз көме өйбүл болулар. Сахасиргер соғытоқ мүрітағы олаттар гимназиялары тәрелебіті сүрбе 5 сылын толбуда. Өрілеғ білет үгені YouTube каналының өн білет әділер. Андойды арас мұнықтарыттан үгіз кихи көрін өріні тәңгелі Уолоғыны ойычу тұтан әркей бұғытнан бұлар талар айыр тұтар сұрықтақ етен өртен дағарар. Олатар гимназиялара 1994 сыллаққа ұсылдың ұлығын барғын ғыр арылыбыта. Бастықы директор Валентин Иванович Филиппов 2012 сылға дері үтес обастақты күлелен өгіз қылатын келдер біті. Қасы қолылдан ұлыс жағылтатын бағалыға мегалкені қонасы мәселеріш түйедерің Гимназия Сахар Республикатын өрегілейті министерствәтін тірек осколыта. 2-ші сәтті салаққа бүтін Россиядағы, Россия бастың осколыта конкурс көйлағы. Сахар Республикатын бастақы президентіне Михаил Николаев осколыларын сетімгер келбет, Республика бастың өрен қағалардан бердестері. Политехнический хайсқала өрек қағатын отчеттан батчаға дері Республика өт арас мұнықтарытан 204-ден 9 ол өрінен бітірін. Мұтайдыларын атын ататар үлхет үтелері болулар. Учителям бытен он на буйе начали отлетывать, он на тон мувандык сам форматнан улан YouTube каналга учителям бытен бетрен учителям бытен көлен үйрдивит. Барта ураты сама форматнан YouTube каналга видео бытен уянна, беги ветераннар бытен выпускниктар бытен гимназиялен аспыт үлеттери. Бо юбилей дахлана агадалибит, онна бо уратата ден юбилей видео форматна гимназия юлете историята ютуб каналга юлерге халла. Билген олаттар гимназияларгар улуус уан сеттен хелегиттен республика сетте улухуттан сүйс ауған алта уол уеренер. Гимназия республикатағы инновационы площадка статустанан анығы технической сайдыны кітті тәңге қардылағыр оғылыру иетер үйеретер сұрықтағы. Бұ сүрбе 5 сыллағы сүрін үлеті мүллен. Гимназия үйе чеппердағы үбілеуігі аранан онлайн бери оңғылынна. Олга Шапилова, Петр Арганов, Саха телевидениеті Усалдан. Бұжасқа тақсықтақ соның мөтетеніне қарыстанар масқаны кәтерей, социалыны арыты тұтығары ұмнымаң, чеген чәбдік болын аныз кефирге көрсек қадері.